Dadi kéné tembang titiang asané. Serahina-ina titiang setata ngaturang bakti ring Betara. Sakéwanten titiang kari bajang, sampun mebot. Nénten dingin sira sané ngaryanin bebot puniki. Uduh, Déwa Sang Ayu. Sapasira gumanti jeroné? Panggih manira dini pamekas di Tirta Arum. Saha semitané sedih kingking matiosan pisan. Yén umpamiang manira, risasat ya pucuké kuca, tata wedanan jeroné sapasira gumanti, durus uningayang. Mangdané sira Hyang Wisnu maweruh ring astan déwané. Inggih Ratu Betara Hyang Wisnu. Déwék titiang nénten betios wantah Déwi Nyung Asti. Titiang mawit saking riki. Sané mawinan titiang sebet. Niki titiang kari bajang. Sakéwanten titiang sampun mebot. Nénten géning titiang sira sané ngaryanin bebot puniki. Déwa Nyung Asti. Disubané ada atur déwané tekén linggih manirané rasa maparhyangan. Dadiné déwa nu madan bajang. Suba kabaos mabot, men kénkén unduké. Nang uningayang tekén linggih manirané. Apang manira sauninga tekén buat siptané ané nibén di linggih déwané, déwa. Sainget titiang, wénten singar suci iriki ring Tirta Arum puniki. Laut tunas titiang singar suci punika. Wusan irika, ngageng-ngageng uduk titiang. Uduh, Déwa Nyung Asti. Da déwa sumanang saya. Buat mabot i déwané buka jani. Yaning saja buka kéto, buat parilaksanan i déwané. Ni mula sing ja lén. Bobotang déwané wah miwit saking manira. Duaning ané malu, kanti ka Wisnu Loka, ada ambu mik semirit. Ditu Radén manira ngeled tedun ka mercapada, kancit rauh dini di Tirta Arum, rasa kagiat. Manggihin anggan i déwa kalintang listayu, ditu Radén manira. Rasa sing sida lakar nahan ané madan kasemaran. Rasa sing sida ngiret indria linggih manirané. Ditu metu dadiné. Runtuh kaman manira. Sakéwala di benengé i déwa da sumanang saya. Ni mula tuah pakardin manira nyento. Pamekas déwa, Déwi Nyung Asti. Disubané ada atur i déwané tekén malinggih manirané. Rasa gargita pisan kayun manirané. Cén dé makawin. Duaning ipidan ira nedunin pamekas dini di Tirta Arum. Nepukin anak istri lintang luih pisan. Sing ja lén tuah linggih déwané. Yéning saja déwa tresna tekén linggih manirané. Jalan jani. Iringang nira. Ngungsi linggih nirané pamekas ditu di Wisnu Loka nyento, Déwi. Inggih, yéning kadi asapunika, suksma banget atur titiang. Inggih Ratu Betara sampun sida ngangkenin bebot titiang puniki. Déwi Nyung Asti. Rasa gargita kayun manirané, disubané ada atur déwiné buka kéto, apang sing kasép. Lan mula jani, budal ngungsi linggih nirané pamekas di Wisnu Loka nyento, Déwi. Méh. Ong. Ya. Waduh. Waduh, pariatna. Méh, dong kapan nih, jangan dulu pariatna ngiring madan di dalem. Yén sing pelih wanaji, nggih. Ini tetamanan Tirta Arum. Iki sané maksud tetamanan Tirta Arum kan? Ini boten. Sing ngrasa. Nggih. Oh. Rasa ambu miik. Né tirta né. Tirta né kéné, Mik. Tirta né awinan mapesengan Tirta Arum. Tapak, tapak meletek iki. Oh, medal. Siap nggih. Raos anak. Nggih. Né tirta ané utama. Niki tirta utama. Harum tuh. Mik. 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 Pasuécan Ida Sang Hyang Kawi, nggih. Ida Sang Raja Niskala. Nggih, patut. Kéwala, Paman. Nggih, titiang. Yén rasa yang aci, nggih. Yén kéné tetamanané, rasa sing ada ané ngrisaki. Tuh wénten sané meliara tuh wénten ya? Miara sing ada. Patut raga dadi pangayah ini nureksin. Oh, gitu? Iya. Nah, kéné Paman ngomong kelawan patut. Ini titiang. Jani Paman kema majalan. Ka pasraman Kentel Bumi. Ring Kentel Bumi? Pendak Ida Sang Hyang Aji Jaya. Nggih. Wekasan pangada ngrisakin dini di Tirta Arum. Oh, yén sampun kadi sapunika, pangiang mangkin titiang pacang mrika ka Kentel Bumi, pacang. Nggih. Sik. Nggih. Ada pikamkam aci. Ampun, ampun. Pangada tami kapining warih ri wekasan. Nggih, nggih. Dini jani aci lakar nangiang. Ané madan Taman Narmada Bali. Yang nangiang Taman Narmada Bali aja. Wih, pisan kami. Yén amoné pasuécan Ida Sang Maraga Luhur Ida Sang Hyang Kawi. Nggih. Ngicénin lantas madan Tirta Arum. Nggih. Sangkaning toya ané mabumi. Nggih, ya. Pang né tamiang kéné. Sentana jata warih dalem ri wekasan kéto. Nggih. Yén sampun kadi sapunika, durus masandekan riin Palungguh Dalem, titiang pacang ngapuratang. Bang tiang nangkil mrika kok. Kentel Bumi. Kentel Bumi, nah, yén begitu, da tuna pariyatna. Nggih. Sebang raga. Nggih. Atur uningang ditu né utusan Ida Dalem. Nggih, titiang mendak mrika dumun.